Para iti damag showbiz mangnamnam malata ni Vice Ganda nga pagpanunutan manana ni dating Vice President kanagdamang nga Naga City Mayor Leni Robredo iti posibilidad nga tumaray iti kina presidente iti 2028 iti baeta. Iti munan nga sarita na nga saanen ngagpaidasig. Segon kini Vice Ganda agtultuloy nga suportaran na ni Robredo. Inlolawag ni Vice nga adu iti mangibagbaga isu dalaeng kat saanen nga kumandidato ngam gapo iti clamor kan iti kalikagom ngagserbi kat agbaliw iti kapanunutan na. Inayon na iti desisyon na nga tumaray kas presidente kat saan laeng a desisyon na para iti bagbagi isu nga adu iti agbaliw iti kapanunutan na no makaamiris no mapanunot da saan laeng a para kadakwada iti data. Daytan ti damag showbiz para iti Bombo News and Views. Siak ni Bombo J. Sharil Paet, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!